agnadary ndraiky akambary zay Gamestar zay halotsika fakataregna fa oaka madiniky tratrany soma zay surtout fa oakany ambany vôlô tsy mbô tonga ny fagnapiagna mbô magniry koragna amy députénay zay zanaka ambany vôlo satria izy fisolo vava mitondra afatra ambony mbony akagny mila fagnapiagna zay taloha tsy lanankera fa izy fa tsy ampiany kiaka mandregna mandeha miasa tsy anagna ela agnaty kibo izy ko pekiny antsalagnandro mikoekoeky ny kibo jiabe mangotrokotroko kibo jiabe mangotrokotroko kibo jiabe matsarotsaro finamongosa zegny mikoekoeky kibo jiabe mikoekoeky ny viky jiabe matsarotsaro vasilongo mangotrokotroko kibo jiabe mangotrokotroko kibo jiabe matsarotsaro finamongosa zegny mikoekoeky kibo jiabe mikoekoeky ny viky jiabe matsarotsaro vasilongo nakambany vôlô milomagno amy famboliagna vokatra ela mbony tongiagna tonga vidiny tsy manjary alambanjaza fa tsy oa vide kolaza fa tsy koragny kapoapara miakabide zoti jiaby fa tsy oa vide akory ataonay to ravonigny zay to e zay taloha tsy lanankera fa izy fa tsy ampiany kiaka mandregna mandeha miasa tsy anagna ela agnaty kibo izy ko pekiny antsalagnandro mikoekoeky ny kibo jiabe mangotrokotroko kibo jiabe mangotrokotroko kibo jiabe matsarotsaro finamongosa zegny mikoekoeky kibo jiabe mikoekoeky ny viky jiabe matsarotsaro vasilongo mangotrokotroko kibo jiabe mangotrokotroko kibo jiabe matsarotsaro finamongosa zegny mikoekoeky kibo jiabe mikoekoeky ny viky jiabe matsarotsaro vasilongo akory akô babanteze ola misy menaka la griffe me tsy lenganao olo jiaby mangala partenaire oky vao mipoerapoere Gamestar l'appareil